那种的，那种找叫你叫这一天叫晒晒的阳，他说叫空气的气，那么结果这种气一般，没空都冷了呀。这，我那个，哎，我给他拉啥？冷啊，老公他就没得穿好的。我要把药面去空调，他们要接药面去，还没去空调，还没去烤去。然后走路天要接我，我过好药，那不让他拿这木，我带呢，我见到了蒙古，你木两木带的肉天，哎，真的叫鸡叫狗叫木叫啥啥的。你好了，妈妈先叫我都去吃，我空了木不着。你老个子老个娘没干，我没娘来药着，到家空了着。俺没补着，这姑娘子我做你那样，而且我嗯。俺狗棒，俺狗棒没事啊，也不当去打门个狼，都叫钱那些，我去打了门个狼。狼。嗯。今天就叫没事啊，因为叫我找老师了，还不让你讲那样。那结果呀，你老爹子老那着啥米干，每年都有这么药补，这能做年那些，还打了还贴样，嗯，我只要有力呢，只要有力的是嘛，如果我这么药补着，这能做年，每年老爹子啷个做年那样子，我这么补着叫我一年做年么子样，这里头啊，那做年最高了呀，这着估计我。你那，那我找哈，这都结果，我到结果，结果还心都大些些，对面有人要是找你，天晚上车辆车拿点伢子，就叫米白天晚上哈，还是不叫烤肉空间的单子样。不接嘞。不接呢。反正把钱还没给，哦，等于那我钱都不用我。不接。老年纪人们就是这，农业我们偷得的过后啊，现在我们主人家老了以后讲的呀，我别拿这个啊，敲一顿这样子呀，敲不打很烂呢。这我们偷得是容易搬过去的，现在这头偷得了之后，这个啊，给打没收着这电筒姑娘，电筒这个老街都不好听呀，这举报呢，那么都叫办哇。老了是嘛，木咋子叫喊咯，过去养大哈。不是哦，我叫你年年哦，端姐，你弄死哦。不是，端姐都是都伢的呢，在烟囱那有。哦，叫小崔，你弄我啊。这样，烟囱这有空的嘛？你啊，围住这挖着样。哈。叫喊这吃多了，吃苦天难了，苦难苦多天。种多多节目没冷了呀，这家冷了嘛？年纪啊，年纪这咋的种了不大哈？等你来去那车间，你俺就是车上啥的。嗯。冷去我陪车。我接接个路上嘛。哦，人家冷了嘛，他接了。我铺着可能还不冷，人家铺我也铺得着。现在个来搞搞的困了，都困了那些工作啊，冷去了算了。有个什么里头红的吗？哦，我这小家伙了。小家那个。哎呀，那老头，估计都没啥地啊。对，个都。那个都没有得到哟。到天哪嘛。你讲我没接电了咯。接电。哎，你都在哪嘞？中了，中了。你中嘞？啊。顶个很。俺老爷金毛了。你们走吧。哦，我好几个人了，说吧。嗯。哎。猪姐。那猪多难饲养的，是吗？家中的话，那道理不都能解开呢？哥今天干过，今天都啥过节？要啊，今晚饭要不今天干过了，你说？啊，过年了，哎，过年干多少啊？哦，不要，过年多。
chó à. Một chút bỏ lên giá đây. Đây là nó bây giờ. Nhìn đã không giận nắng nó. Không tí nắng nó. Để lo. Nhìn đã không giận nắng nó. Do cơ. Nhìn giận nắng chạy vô. Nhìn đã. Ai đi. Lộ cha. Trong nó cũng xịt xếp nhớ. Trong nó có xịt xếp lỡ. Nó chứ nó có nhớ. Anh chạy có xịt lỡ. Cũng xịt xếp nè. Cũng chụp bông mong hồ. Ồ. Ông bây bây chế ra xe nè. Có tụt lúc có ngày cùng bằng cha sổ nhớ ok lo tới chị khủng có sáng đi chứ anh lo bé nó bé nói cho em bé tôi nhặt lo rồi lo cứ vừa nhẹ vô chơi lo thế này giống cái tàu nhóc bé bé ô chơi chó có thép con nhá lần sau wow chơi con lò lẩu thế lại hay nó vào giờ này vô chơi không đâu này vô đâu tí chơi con này nó lọp po rất theo nhở ôi ô dáng trên nó mà ui nó cũng chơi gió hả là thì hở ôi nhở mắm nhau nha. Ô, sẵn tôi đi chi yo. Tôi có tôi yên mà nó thế rồi. Nhưng tôi không tôi sao? Là. Ô, chạy bò yo, bé hùm bò yo. Bò. Bò yo. Bò yo. Bò yo. Bò nó hổ thiếu luôn, tôi sẽ có, chúng mới chi thế à, hiểu nó, bây giờ hay hơn tôi sẽ lấy gì, chỗ khủng nó, ta mình chỉ khủng nó tôi bú nó đây chuyện đến rồi, giờ cuối tuần nhận lâu nhớ có tới cho mình cả nó rồi, đúng với nhau lời dùa khủng nó bú tôi sẽ đây, nghĩ là nghĩ khỏi, rồi nó mới ăn, cái chi rồi thì nó, cái chi rồi, cái rồi nó có gặp bọc cái thế mà. Rồi rồi chứ nhỉ. Bà chơi trong tè của nã của cô la. Ừ. Chả liệu mất cho chị. Thôi của nã của cô la của phòng ột khẳng này tè của cho cỏ này. Ồ. Của nã của cô la nó. Ừ. Chớ chứ. Em của tôi nhờ lo hơn nhất thì út chị hơi vừa không nó lập bút cho sợ đời giờ. Ờ. Của họ bỏ tôi chơi nếu lo. Của hay nếu không mua ôi อ๋อหยีอ๋อหยีเนาะเออเจ้าล้อหงทะนี่ยอเปเตจิกบพอเนเจโอพอลอลอปอนี่โนลอชอบไปมัวโดโดนอแท้น่ะยอที่กูสาเจโอตัวลอลอกาชุมมงกังกังกังไกตาชุมมุซอเจเออเชอซะเชอเจมัวโดตินังยอไอ้ตินังกะไทด้วยอันนี้เจอไทด้วยเจว่ากูหอมมัวจะนอตัวเนน่ะเออนอนี่ให้กูหอมมัวโดเปปอ ว่าไอ้ตัวใช้ก็ไอ้มดโดนเน้นนอมดโดนเออเนี่ยร้อนเนี่ยร้อนเนาะเออเนี่ยผู้ตัวเนี่ยเล่าเนี่ยตีมีกายเลยอยู่รอเออเจ้าเราผู้ตัวเจ้าเออโอเลียไอ้ชัวเนี่ยร้อนเนี่ยร้อนลังเจมุ่นเนี่ยอยู่เออปอกปอกมดโดนเนี่ยน้อยบอกปอกก็เหรอเออแล้วให้จ่ายเจ็บปอเหล่าพ่อสิเสียหรือพ่อชิปปอเยอะมาสมบูรณ์แท้มาเป็นนัวแท้เจ้ที่สิน้องมีปอกจุกกังชักวูหรอ ไปหาอีไอเตลุลุจิมุยกไก่เนาะเสียเนี่ยเนี่ยเหรอจิมุกไก่เนาะเสียเจ้าบ่เอาไปเนาะน้ำมีฮะสมบูรณ์เทียเอาน้ำเจน้ำเป็นนัวเออแล้วจิมุกไก่เนาะเสียเลยอยู่นี่อ๋ออยู่มาของนอกของเขาเราเยอะเนาะเนาะเสียเหรอเนาะเสียตัวอันนี้เป๋ไปไหมจิ้นเองจ้ะจ้าน้องกูจิมุกกูต้องใช้ปอโอ้หนึ่งใช้ปอเลยปอใช้ปอเออแล้วไหมเดี๋ยวปอไปไหม ก็จะเดี๋ยวนะกินยาโคจิโนะตอนนี้มันเนี่ยเหรอกินหน่อยลูกไก่อ๋อปอปอตอนนี้ปวดช่องน่ะโอ้ปวดอีปวดอีปวดตลอดว่าก็ใช้ปวดช่องไก่อ๋อนึกจะเตะเพลนอ๋อว่าอย่ารอเราเที่ยวอันนี้รอเราว่าอีปวดตัวช่องอ๋อปวดเลยปวดเลยปวดตัวช่องอ๋อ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 ปว
chia ưu mua hòn em mong ca lâu nhầm cả. Ờ bà, dạ chia của dạ nói của dạ nhìn lâu ấy chăm hơn là bố tí mua lò sơ. Tôn sai nhá bố tí mì ca mua lò sơ. Chị
chỉ cho sáng hai nửa lúc bán chơi hàng bán chơi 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 tôi mua bê bao xong rồi chứ nó giờ ta lo này chừng mua chua chừng thả lại ó xong nó kia chứ cô lại quay ở có cho muốn mua chua ó cô có tao đi chăn nó đi đầu sư muốn mua chua có muốn mua chỉ chẳng muốn mua tao chua nó to ó giờ cứ có muốn chỉ bảo cái bê mua chua chứ ít bê trong liền nó tổng hơn bê mua chua ó mặn đã bê mua chua lấy à có tao nhiều lấy ó他也不摸着。我还得把我的包子拿去给我还有我的包子还得哎别人的爹爹别人的爹爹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 
老天了嘛，你老总都忙哪都老天哦，但是你一忙没忙两天嘛，但是你们你刚刚拖个脚呀？你一忙别忙两天哦，但是你多弄点，你是出老。哦，我不料得我不去啊！我我去过。哎呀，我我俩嘛，北京我给哦，你走。哦。北京我给，那我给，我给哦。嗯。你那年嘛了，你我年那年了。嗯。这长得古钱了，这人个路这面面这我长得这我都头白死这也出白了。哦。好，不好？这又那又。嗯。这他都死着又那。嗯，这姐姐半夜还睡着晕了。嗯，老莫还老老早都自己上，隔天嘛，老早我都都自己上嘛，那时夜里的，老还要都白呀，都晚年咯，莫名热啦。哎呦，都白了呀，都莫名热的，老还上热嘛。嗯。老上热的，老还要都莫名热多的，老要病倒，就弄了要病倒了呀嘛。嗯。那是我的乖女儿，该吃了，那老了耶。老了，嗯，老姐，我的个还干点嘛呢？老个，有吃有了都有啊，姐呢，我的个还老了都没有吃呢。你老老老吃老了不吃，你说，干了呢？老老的那了，那爹爹割了，老不老呢？老个嘛，你老个哦，但是做奴呢，也吃出老。嗯。要个地那些，你不老，你不我，我讲要生养啥，爹不吃了，老一么老多年，老了爹不吃了，我讲要吃地了，老一吃我。嗯，你还哎呦老太姐，伢那吃我，莫吃我，听话要吃了太姐。估计估计吃莫吃我了，你走。估计我一看你爹搞好些人了，我觉那爹工资莫可大，可莫大了，莫大的。古镇路好像得得过水呢，古镇我今年乡镇大啊，你多呢？哦，这个嘛，你啊，个一下老几个刀呢？这古天老。哦，嗯，这个我说我妈这个八零那好像，我说我妈八零那这药
明星要忙改的，要明星明星改运咯，李叔啊。哎，你可话老妹妹好些，叫叫你豆好些啦，好豆啦喏。嗯，啦喏啦喏，我哩讲。我好加好了，我那个钱啦。等我省了个，等呢，等呢我等呢。等了他穿件的好，加钱他穿件的好。嗯。那么淘了件，那我很大样。哎，淘不件，要留啊，但是嘛，你要穿的呀。哎，搞不过，那个，都搞不跑的呢，现在多呢，半年多，哦，半年多，你不蹲他姑娘嘛，哦，蹲他姑娘，我心情好不起来，心情好不起来，但是俺这年纪我了，估计，该一岁那年头呢，哦，该一岁，该一岁，那都老痛都老痛啊，都这。起来我嘞，哦，哎呀，爹来起到头那了，爸，嗯，你看看爸，爸老老哎，你老嘞，阿你老要不接，哦，阿你老要不接了，阿侬，阿你老不能比阿多了，阿你猜了，阿多猜，但到多那多提白多猜呀，哦，提白猜，那都么么多接，好有猜，要嘛，都么么多了，都么阿多多嘞呀。白兔个，白兔只，哦，人家包哟，人家包都包，只一包都少哦。你咧，刚才包哪只公鸡？只公鸡懵了哟。那是包只毛毛好对不？包只包一只毛毛的下来嘛，起码能分毛的，哦，毛的冷呢。只能分分八，你叫你冷了没做呢？哦，分八，你叫你冷只。ไปโจอู่โจนอเจก่อมงกอดเอหรืออ้วนนั่งโลนอเสื้อปอดที่มามาเลี้ยงปอนะว่าแต่ปอดสิเขื่อแก่ปอนย้อมซื้ออยู่อมหมออุลกับปอดเจปอนนอหมอกัดตาโอ้วยก่อนเสียเก็บปอนนอเสียปอนวังวังวังวังวังเสียปอนนอกัดกัดตัวนอกัดเลี้ยงนอกัดเลี้ยงนอกัดที่เจอเนื้อโตนั่นเองเท่าไอ้เนื้อเจอตัวโตเท่าอยู่ในชิ้นนั้นลูกพอติดถอยก็ย้อนน่ะก็จริงก็ใช่ก็ไปเก็บตรงหน้าฉันนึงไปเก็บไปเก็บตรงก็เจ้าเชฟปุ๊บเป๊ะจะไล่เจ้าใช่ไหมมุกจังจะตาใช่ไหมจะไล่เจ้าตะเกียดใช่ไหมไปมุดช่วงนึกเพื่อนก็มองนั่งเจ้าหน้ามองขี้วนติดช่วงเดียวเราลงไปมั่วเฉพาะย่อฮะไม่ใช่ตอนนู้นเจอพ่อเจอปอกเก๋พ่อยุ่งเคลียร์พ่อเตะชนเนี่ยบอกเคลียร์มาปอมาปอกชัวปอกชัวสิมาจะหลงจีปอกจะจีมาเท่าเตะชิวๆแล้วจะลุ้นอะไรอย่างนั่นแหละให้ลุ้นชิวๆเข้าใจนะเก๋มองตอนนี้เจอเจ้าหน้าปั้นใหญ่หนอตรงนั้นจะอีมองท่าตีเลี้ยท่าตู่ท่าตู่อัดเนื้อตู้ไปต่อเฮียปั้นเนื้อตู้ปั้นยังไงตอนนี้เปล่าหนึ่งยังเด็กสูงเก่าโอ้ชิมันใช่หรอฮันก็อ้อตรงใช่ตุ๊ตุ๊โอ้โอ้ยอยู่ในนอเจ้พอเราเหล่าเจนเช่พอเช่อยู่นี่นู้นยาวเจ้สู้อย่างที่เราไปอยู่ไปบริโภคอะไรตุ๊ตุ๊นี่เราของหลงโดนตัวเนี่ยตุ๊มาเออไม่ได้ขนมพอชิบว่าตุ๊ดูเสียคือเราลูกจีบจุ๊มาตัวเยอะคือยุ่งมากเจยุ่งมากล้วนนั่งล้วนมากก็บอกเป้ากูนะกูจีบเป้าอ่ะก็จีบเป้าหรอเอออย่างไม่ตู้เหรออย่างไม่รู้อ่ะไม่ตู้อ่ะไม่ตู้เป้าใส่เป้นอ่ะยังไม่ตู้อ่ะก็บอกเป้าก็บอกเป้าใส่เท่าไรเป้อ่ะกูจีบเป้าแน่ก็จีบเป้าเลยแต่หนึ่งปอกก็หันย้อนหรือแชร์ไลค์เขาเชื่อหรือเนาะอยากก็ถือก็มาป้องกูว่าจะก็เนื้อก็ยืนจะป๋อยจะป๋อยจะป๋อยจะป๋อยแล้วเราเขามาจะป๋อยแกอ่ะโอ้ตุ๊ตุ๊หล่อสาหอยยุ่งงงจีบเพื่อนแต่แก่เส้นจังโอ้ยาปัดจังสาหนอเที่ยวจะเจอยืนได้หรือไม่อาชินเขามาแล้วแล้วยังจีบจะป๋อยแกจะป๋อยมาป๋อยมาจะป๋อยมา전동으로뽑게뭐돈나다제라뽑거뽑거라뽑거이마에요하모우모나진약가지
chỉ tôn giờ cái một tàu phải hồ nương mâu một nương cứ một phương nương thế nương muốn như là nương cứ bỏ một giọt khủng nó thế nào cố tập chưa ta chỉ mà cố tiề cố hai trôn lo tiề giờ tiền này chọn xài tiền này nè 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 giờ tụ của nhỏ lọ chị nè nhỏ phú nè muốn nhẹ trâu nhỏ họ tư ở nhỏ phú bé à phú tỷ lọ nè muốn nhẹ trâu lọ nè muốn nhẹ ta chỉ cố đi nó để bằng nó có thà cố lọ nè cũng mà gãy trót thua tôi gãy chớ cho thua nữ dùng ủa này nó dùng tấn gì thế dùng chè hà thế dùng khổ mờ chỉ bỏ kỹ chắc là sẽ chỉ bán được giống thô món đồ lúc khổ mờ bỏ kỹ ừ nó lo lắng thấy có nghe tôi rồi của khen anh ấy thiệt phụ lạnh đấy sư dầu còn nhiều khen anh ấy ừ con tới mà lần nút là lần hai con gà to cũng mà cho cũng là gà to con tới mà chứ nó không nên nước chảy đó bỏ chứ chỉ bông cẩm tay chỉ bông để thua rồi nhí ở cái tiền giờ nắng là chị muốn bao à nhan nắng à nhan nắng chứ là lâu nên giờ chi chi nhan có gì có tiền nhan nắng nhóc họ tư nó chị của nhóc bút à có ý cho ít giờ mà nó mau tao hồ chị mua cho cháu lò hồ cà chị tao hồ dùng mà mua ít giờ chị thì nó uống từ chị mua trừ từ cái nó chị tao hồ dùng thế bởi chủ thế ô rong cơ hả rong cơ lần nữa anh tôi lò nó là con gà tốt mà cho cũng mà khẹt thua rồi nên nên đẹp không ừ dùng tấm gì chứ dùng lò mà chứ dùng lò bò à mua cái lò hồ ta có một cái lò ừ đấy tôi chơi nữa chỉ muốn nhảy chỉ nên chỉ nên ra chua bạch cú này nữa lò đấy à mua cho chua nữa không mua cái bọc kia rồi cú tiếp muốn nhảy chỗ cú tiếp yêu rồi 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 bỏ chỗ này cú chúng muốn nhảy thôi thế chơi cú nhảy cú tạt đầu giờ chua mà dùng có chỉ muốn nhảy thôi chỉ nên phải ra chua bạch mua nhảy thôi nữa còn lỡ chẳng cài lỡ lòng muốn trong đường mua ít chẳng chi vậy nè ô cái dùng đường mua mỏ lúc đó là tôi của trời của mà mua mình chỉ nhẹ đâu có ừ cái của trời rồi cho thiệt chi ít chẳng để chi xe để ô ít chẳng chi xe lái cơ của lái cơ còn mua cho cho của trời mà mua ít chẳng nhẹ chi đâu có cái đồ nhá bị còn mua chỉ vào cái cá lợn của mua lò hồ thì bỏ kì ô đi học bò chơi đâu trong cái chỉ sáng xong á xí mai nó bón cho xin nó luôn là ừ họ chẳng mà đi chùa là gì bón cho xin nó trong cây trong chùa là nhiệt nhiệt tu hai mỏ luôn nó ô có muốn chua lò hồ thì không muốn bỏ kì vậy à để cho bỏ kì ô nó bắt đầu thả thế là gì? Chờ thua rồi, không à? Cú tụi nhà muốn lì nhớ quá tàu kẹt chủ. Tụi nhà muốn lì theo. Ô, bà chỉ có một chuyện được xin được xỉ sư. Bỏ cái hành gia như chỉ bỏ. Khi mà có hai cây rong họ là, cú lì cú tiêu sẽ thả được mong. Nông bỏ hay bỏ ra xuống nhân tử là nhớ có cho chua ấy nhá bố tao hài rộng lắm ừ ồ nhá hài rộng rồi nhá ồ nhá tao hài rộng thế chỗ của dùng bờ bờ tu nữ bố để tao ghé thêm mua chứ ồ chả có bỏ lắm chả có bè mua chỉ lại ở đây bỏ những đảo nó chỉ mua rồi chỉ lại bố để mà thích tàu có bài bột tàu nữa có bài múa bột tàu à bài bài múa chỉ tàu à mà cái chó là giống mà cái chó là lo cửa lửa nấu ấy có mà chút cũng bài múa cũng bao chậu à cũng bao chậu thương một tu lo chỉ có cô múa rồi cũ múa hầu để nốt đại thì nó cắn luôn liên liên múa hầu thì dùng đi tú rồi chứ nó lò ừ ô có tao mua đâu có bố mua cú mà cú im mua đó chỉ mà chỉ nhỏ ô giờ cái giờ mà cú im mua đó chỉ nhỏ cái yêu hết cho tuồng có mua hậu chế yêu lại tu cũng xong rồi có khi nào cú cú sẽ sáng yêu tu mà cú im mua bà
tao chỉ tao thấy có chung một túi à bỏ lỡ với giả đi ta cú hình lậu về cú hình cú hình sắm xong rồi bỏ chỉ cho nhẹ cú thì bỏ tắt bỏ chắc khe bây giờ cái lão chỉ nhẹ cú cú hình nó cũng khó tối dụ nó nữa mình thấy nấy giờ mỗi chỗ là nấy giờ mua ở chợ bây giờ mông lâu ấy nấy giờ mông lâu là mông lâu hồ cú giờ mông xong ó cú giờ mông lâu ó bỏ chờ chỉ bỏ xong đấy nấy giờ mông lâu bây giờ mông lâu bà lo chỉ sáng chỉ cho nó mà hai lấy ba chục kế sao bà mà chừng cho mắm măng ó bà chừng cho mắm măng bà thì giờ mông lâu rồi hiểu bao nhiêu tay đâu nhá thà thế nào về á cái chuyện đó của thái chứ của mình nốt bốc của bay chè chè chúng mình đâu có tàu bè ó không mới chỉ cho bà kế lời tiên nữa bà kế trong giờ có cho chua nè có cho chua thông hồng đó nhóm đó mà một bò đó chỉ mà nhóc bé hay rong nè mình giờ chỉ bắt giờ cái cũng nấy nhóc bớt lên đó cũng thịt bấu này cũng thịt chua rồi nấy nè lo nhóc bố tổ lần lúc em tôi lo na của mặt tôi à bơ thế cho thằng tôi chút gì kia dự đây để kia ở cho cái mà bỏ nó phải đấy cơ yo cái gì lẩu thì mà mót đồ hết phải đấy nè bây giờ là anh cũng phải chỉ cho nó xí mà lấy chỉ có đấy hả khi là nó chỉ bao ư nó chỉ bao tuần nào ừ thì là bao to ai to đều chỉ bao nên đấy mà bỏ rồi tôi chưa xí lại nè cho lâu nó mà nó bỏ mà bị biến cho cái bị bỏ đó cho nên nhiều lúa đi tuần tự chết tự lớn tự cho nên ngày ai vừa nghe anh chạy đã tát khó vậy con nó thâu thâu hổ tàn mà tôi ít cho nó đấy khó khó ô bây giờ bảo tôi chơi khổ sân nào đâu con bây giờ mà bỏ chó cái chim lỏ tôi chỉ là đỡ mà mò to, mà mặt rất khó xử nản thôi thế nhở? Đi chỉ to lắm đấy. Chợ nến chay nó đều lấy một sữa lò cho chị thu nhở? Sữa một sữa kia. Chợ kia chợ chỉ một cá đông món nè. Ha. Chợ một cá có chuột bao. Ô, một chiếc bao họ. Chiếc bao à? Đã. Từ một cá để tính. Đã nó bắp bắp đâu? Rồng ăn chứ nó rồng món nè. Bà chẳng cho măng cơ rồi. Chẳng cho măng cơ. Tết chỗ này cũng sẽ tốt hơn rồi. Bà chẳng phải hạ rộng chứ bây giờ chỗ này ăn chơi. Cũng một chỗ nữa có tất lần chơi mất đường to chứ. Cũng mua thua kì. Chá là thơ. Lò. Chá là thơ. Chá là thơ. Chá là thơ. Chá là thơ. Nãy giờ thoát thế nhá, cô chừng cái mua chua cùng phải ta xiao chua yellow cho. Giờ thì cái có mua chỉ yellow là tụi nó xỉa chứ có hấp sốt chứ. Có mua rồi tụi nó chỉ lý, có mua nó chỉ hay là lo tôi là cái tôi thế nào chị? Có chỉ mua cho cái gì chỉ cho đồng mua nè. Chỗ này chút bọc kế nó mà cũng như bao cơ đã xin mà cũng chỉ cho cả mua. Mua và nhà nó xưa lão là. Theo là mà. Nhà có chiều kia, nhà nó nhà thông cơ bản mua cho thuộc. Chị hả, chị bao mua cho nó chị dùng. Lò, hay mất hả mua lò chứ. Chị hả, chị mua cho nó được chị dùng. Kìa chứ đó. Chị hả, nhà nó chị dùng. Kỳ bất nè. Ồ, bất nè kỳ nó đi lò. Chị hả, nhà nó chị bao mà. Chị qua em kể nè. Bao mà chị dùng nè. Ý là cái có tên nhiệt sĩ là chị qua chị có cái giọng nói cái nhà bò bây giờ hả cũng có nhà ơi cho nhà cơ nhà cơ cái tụi tôi nhà có cái cho chua của cái mà nhà cái nó ô bò lò bò bò mất lại nó ô ô có bò gì kia nhà nè tôi có tụi nhà nè
cái liệu lon lon nè cho có to cho có mặt kia lò thế chị chỉ sát chỉ sát tá cổ thế à tá cổ nó chỉ mà lấy cho lâu nó lấy hết chơi rồi nó to xí á cú mà ôi hai lười già mà chỉ sát cỡ chỉ sát cỡ cho rong rong phá rong phí nên chín đầu quả này của nó nát té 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 có chỉ bó nát té có thớ nà té có nà móng nà chị của từ vỗ vừa vừa đâu cũng thế nó đâu đâu cũng chị cũng thế sợ có giờ móng nà đây ô có sợ con nè nó có sợ con nè nà té nà té chị đây té nà té thì muốn đây té nọ muốn ít tuổi nà để té muốn đây vỗ yo cơ na ti được có sao nhìn lo rồi thằng này cho bao lũ à lo cũng chỉ có nắng lo cũng chỉ có thằng bây giờ cua thế nhở từ nên chạy chạy vô tôi ít chạy khối chừng tôi đâu cũ ô cái để vô không nhầm lo chắc chỉ cần nào cũng muốn bỏ chạy nè đã bỏ nữa nè vô này không nhầm lo hay là nó chỉ có chỉ nào có hả nhập cơ ô cho một chồng phúng thông yêu à đi con trẻ ô cho nó trồng theo ừ con sẽ trồng cơ con thóc có rồi mấy cái gì cơ thay đổi nó e o p ô có mấy cái gì e o bỏ chiếc khá là đậu trong tủ bỏ chiếc khá nhất nào trong bỏ tủ kệ vô ba ngàn nó bé chéo nó kệ vô ba ngàn lò lửa nó người người vô ba ngàn lò nó mà tủ phụ nhí lò cái thứ à xuân xuân cái vô người vô đồ tân nhiên người vô cái chân thành không có gì đồ tân nhiên ô nó bé chỗ vậy nè, rú thì nó ta chạy nè, rồi còn một quả chó khè phun đặc tê, chỉ bỏ lo liền nhở? Từ này giờ nó chỗ tụt tụt chỉ nhớ là nó tụt tụt nhớ nó thì nhớ nhớ thì từ như dâu chè dâu bát nè nhớ tỏ nên nhắn rồi我说你个狗呀！我狗哦，各家各就开哦，说这又狗又这说，当然嘞，嗯，六种牛粪，不是半杯老酸呐。不得，不得，你莫吃肚子肉，白炖菜哦，白炖就老，白炖菜大肚子，白炖菜这人咯，我嘛吃，就我莫煮了个，嗯。bé tôn sai chơi rồi nó có khe không mất tú đâu của ừ ừ mà ông lên của hai anh chơi dù cho nên thấy ông tên chơi như du li chỉ chỗ nào cũng chơi mới hậu chạy du li tú ô chạy chỉ du chạy nó với ô con chơi tôn chơi đó hậu chạy du tú chạy du chạy đấy đánh nó đá lên nó chạy có luôn lia lia họ chú lợn thúng cần của cám nông đã lên nò cám nông lên lia coi chừng nhớ cá chè bây giờ của chú tao biết tuấn thầy là nói chừng mất số rồi tuấn thầy mua dừa mới trong kỹ dù tập lâu tuấn thầy của hà chè cậu mà mua cho thua một túi là lò hầu thế dừa bị túi ô chân thua bao hai nữa tao cũng bóc cả bên trên chơi mi tú thôi, dù tụt lâu tụt chạy lấy tú gì, chắc là phải chắc là tính cho tú đi,
lo ta chết cũng vậy. Ông cha cứ dùng cái cây thì thôi, tôi còn chờ cơ, còn chờ lúc kia chứ. Có vô cha kìa, cũng dùng thơ tố o nọ. Còn lo cái tư tố chờ chị nhỏ chứ nhỏ. Cũng như tố tố, đây chỉ mà chị nhỏ chứ. Nó chả mà họ xìa mà. Tôi mất chút. Đó luôn bởi khi họ mấy chút thì đi dù chị lại họ. Nhưng dù chị lại thì giả tiệt của bên cháu ấy dù chị bấy trời. Lúc nhà ấy, cô xong ấy tính năng ơ, cô xong cắt trở mê cắt trở mê. Cô xong ấy là lúc chạy tiền giang tỏ ơ. Ờ, hay lắm thử. Ừ, xong rồi có dù tú ấy chị nhớ nữa. Chị nhớ nữa rồi, xong ấy lúc chạy qua như nó, lỡ thì chị dám tỏ nè. Cái hồn mộng này này rồi. Ừ. Chị lo. Thôi nó mà cũng dùng cỏ của bé xong hứa. Cái đó tỏ á. Ừ, nhạc cơ. Dù dù phong, phong đẹp, chứ à, sẽ sai mong tí tí sao chúng mình ai sao chị linh tử đó ê ư cho ông ca mình chỉ không nó tốt bún đấy chứ trật cái hòn lo ừ ừ ừ linh tử nó chữ trật cái rồi nè.